Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Sultan Parpatiah, ambo Sultan Alamsyah. Yo kepada Sultan Parpatiah benar mau kasih disampaikan. Sampaikanlah. Sungguh pun Sultan Parpatiah surang nanti imbau. Dan sarapeknya lah nenek mamak nangadang basahabat tua, alim ulama, basarato cedia pandai. Taruh kepada sialik nampai setempoh lalu pulang sabondong suri. Indak ke diatuk dibilang gala, anang kaparatuk ke pemilang. Jo sambah saja ambo muliakan. Yalah. Bukan ambo memuka suit nak malampau je malintih di hadapan nenek mamak silang bapangka kerajo nambah pokok. Dek karena lah boleh ayah ke pembuluh. Lah boleh kato yang mufakat di masu di hari nak kini. Diambo terabinya sambah kepada sultan. Yalah. Samaso di hari nan dahulu dijanji nalah bakarang Allah tapi di pada nambo kuala pemuliakan. Kok jauh lah baturi kok ampir pun ala tibu. Kok janjang nan tetaga Allah batingkei. Kok banduan nan tetagun Allah batapiai. Kok lapian nan tekambang Allah bakaduduai. Allah senang raso dalam hati. Allah sajua dalam kiro-kiro. Limbak di balik padu itu pandang jauh Allah balayangkan. Pandang ampi Allah batukiakan. Dilayangkan pandangan kanan jauh, nampaklah nenek mamak 100 sialik nampai setempoh pulang sabondong. Ditukiakan pandangan kanan ampia, nampaklah juadanan Allah ke tengah. Kok nasi nambah sandu Allah bahidangkan. Kok iya nanti isi Allah balatakkan. Rasanya Allah salamat jo samparono sajo. Gadang harapan di pihak kami supaya niat nanyo sampai kawan nanyo lapeh. Untuk memakan nasi nalah bahidangkan meminum air nalah taisikan kepada nenek mama alim ulama cadik pandai 100 sialik nampai setempuh pulang sabondong. Itu benar buah kebenaran nambo sampaikan ke Sultan Parpatiah. Allah sampai itu Sultan Alamsyah. Saya kira-kira Allah Sultan Parpatiah. Allah sampai tadi itu Sultan Alamsyah. Sekira-kira Allah Sultan Parpatiah. Sungguh pun Sultan Alamsyah surang non tembau. Nan sarapeknya lah nenek mamak silang mapangka karajo nambah pokok. Orang di lingkuang undang-undang nan ditanai adai nan tersangkui di pusako. Sado nama letakkannya menanaikan tampai ambo manibukan salam di pesambahan. Indak kadiatuk dibilang gala sado kaparatuk kepamilang. Jo sambah saja ambo muliakan. Yalah. Bukan ambo pemuka suit nama lampau je malintih di hadapan nenek mama alim ulama cadik pandai 100 sialik nampai setempoh pulang sabondong. Dek karena lah boleh ayah ke pembuluh. Lah boleh kato yang mufakat di masa di hari nang kini diambo tarabi dosa sambah untuk menjawab persambahan Sultan Alamsyah. Yalah. Samasa di hari nan dahulu dijanji nan lah bakarang Allah batapi di pada nambau kuala pemuliakan. Kok jauh lah baturi kok ampir pun ala tibu. Kok janjang nan tetaga Allah batingkei. Kok banduan nan tetagon Allah batapi. Kok lapiak nan tekambang Allah bakadudui. Allah berduduk bereda di tengah rumah nangko. Limba di balik padu itu pandang jauh Allah balayangkan. Pandang ampi Allah batukiakan. Dilayangkan pandangan kanan jauh nampaklah nenek mamak 100 sialik nampai setempuh pulang sabondong. Ditukiakan pandangan kanan ampi nampaklah juadanan Allah ke tengah. Ko nasi nambah sandu Allah bahidangkan. Ko ayah nanti isi Allah balatakkan. Kadang harapan si pangkalan supaya niat nanyo sampai kawan nanyo lapeh. Untuk memakan nasi nalah balatakkan meminum air nalah taisikan kepada nenek mama alim ulama cadik pandai 100 sialik nampai setempuh pulang sabondong. Kan begitu benar tadi lalunya Sultan Alamsyah. Benar Sultan Parpatiah.
Di Sultan Alamsyah tu alah ada yang pakai. Alah talingka di pusako, alah dicupak di nambaisi. Alam digantang nan tataga nan de Suryo nan di Taruladani. Tapi sungguh pun baik itu biasa juga menurut adai. Lama sirih lega acara nu. Lama rokok lega salapah. Lama katoyo bapayo kan. Di ambo lay duduk basambu, biarlah ambo coba perlu merundangkan dulu Sultan Alamsyah. Itu benar buah kebenaran nan ambo sampaikan Sultan Alamsyah. Alah sampai itu Sultan Parbatih. Sekira-kira Allah Sultan Alamsyah. Kepada Sultan Bagindo, ambo Sultan Parbatih. Rundang sepatah kepada Sultan Bagindo. Sampaikanlah. Samaso di hari nan tadi latibu pulau ulak jualai dari Selang Bapangka Karajo nama pokok. Anan jadi ulak jualai pandang jauh lah balayangkan. Pandang ampian lah batukiakan. Ditukiakan pandangan kanan ampian nampaklah juadah nanalah ke tengah. Ko nasi nambasan dua Allah bahidangkan. Ko ayah nanti si Allah balatakkan. Kadang harapan si pangkalan untuk memakan nasi nelah balah hidangkan meminum air lah taisikan kepada nenek mama alim ulama jadi pandai 100 sialik nampai setempuh pulang sebondong. Di pihak di ambo ko katu tualun bajawi ko pinta tualun babari dan kajawi kabarinya ikulah nan kambo japian ke Sultan Bagindo. Alah sampai itu Sultan Parbatih. Kira-kira Allah Sultan Bagindo. Samaso di hari nan tadi latibu puluh ulak jualai dari Selang Bapangka Karajo nampak pokok. Anan jadi ulak jualai pandang jauh lah balayangkan. Pandang ampi lah tukiakan. Dilayangkan pandangan kanan ampi nampaklah juadah nanalah ke tengah. Ko nasi nambasan dua Allah bahidangkan. Ko ayah nanti sialah balatakkan. Kadang harapan si pangkalan untuk memakan nasi adalah balatakkan meminum air dan tesikan kepada nenek mama alim ulama cadik pandai 100 sialik nampai setempuh pulang sebondong. Di pihak ada diri Sultan Parbatih ko katu tu alun bajawi ko pinta tu alun babari. Nang kajawi kabarinyo ikon adalah majapian kawaki ambo. Kan betul lalunya Sultan Parbatih. Bada Sultan Bagindo. Biasa juga menurut adai. Lama sirih lega acara nu. Lama rokok lega salapah. Lama katoyo bapayokan. Di ambo lay duduk bersama. Ambo coba puluh lah mempayokan dulu. Menanti Sultan Parbatih sebentar. Ambo nanti Sultan Bagindo. Kepada angko marohon. Rundiang sebatah kepada angko. Ambo Sultan Bagindo. Sampaikanlah. Samaso di hari nan tadi lah tiba puluh buah panitahan dari Selang Bapangka Karajo nampak pokok. Adapun buah panitahan samaso di hari nan tadi kok bisa lah semua kedengaran. Kok imbau lah semua kelampauan. Tentang hidangan yang ke tengah. Kok nasi tak minta dimakan. Kok ayah tesi minta diminum. Biasa nang hati si pangkalan. Di pihak di diri ambu kok kata tu alun bajawi. Kok pinta tu alun babari. Dan kajawi kabarino ikulah nan ambu capian kangku marhon. Alah sampai itu Sultan Bagindo. Saya kira-kira Allah ko. Samaso di hari nan tadi lah manitah puluh pihak Selang Bapangka Karajo nambah pokok. Adapun buah panitahan samaso di hari nan tadi kok bisa lah semua loh kadang-kadang. Kok imbau lah semua kelampauan. Tentang hidangan nan kata lah ke tengah. Kok nasi tak hidang minta dimakan, ya tak isi minta diminum. Biasa nang hati si pangkalan. Di pihak di diri Sultan Bagindo kok kata tu alun bajawi. Kok pinta tu alun babari. Dan kajawi kabarinyo ikolah nama japian kepada ambo.
Kan begitu lalunya Stan Bagindo. Banangku biasa juga menurut ada lama sirih lega cara no. Lama rokok lega salah pa. Lama katoyu bapayokan. Dek ambu boleh duduk bersama ambu coba pula lah mampayokan dulu. Menunggu Stan Bagindo sebentar. Ambu nanti aku kapado Sultan Bagindo. Ambu angku sampaikanlah. Sama so di hari nan tadi Sultan Bagindo lah tinggal yang mau pakai. Ambu lah payorun dengan dek mencarikan ke buah barino. Kok ke bukit tu Allah badakikan. Kok ke lurah Allah baturuni. Alhamdulillah. Kok ke bukit tu lagi dapat angin nan sajua. Kok ke lurah tu lagi dapat ayan nan jania. Lalunya bana tentang itu. Lah boleh kata yang mufakat dateh kandak silang bapangka karajon bapokok. Kandak lagi dibari, pinta lagi balaku. Tapi yo basarato yo pihak silang bapangka karajon bapokok. Itu benar buah gambaran nan ambo sampaikan kepada Sultan. Allah sampai itu angku maruhun. Sakiro-kiro Allah. Semaso di hari nan tadi angku lah payun dengan ambo lah tinggal yang mufakai dek mencarikan ke buah barino. Kok ke bukit tu Allah barakikan. Kalurah tu Allah baturuni. Alhamdulillah. Kok ke bukit tu lagi dapat angin sajua. Kok kalurah tu lagi dapat ayan anjanya. Tentang permintaan si pangka kok pinta tu lagi dibari. Kok kandak tu lagi berlaku. Tapi yo basarato yo pihak silang bapangka karajo nan bapokok. Kan itu benar tadi lalu-lalunya angku. Benar Stan Bagindo. Dek karena hujan berpuhun panih lah berasa Allah kau rancak kita pulangkan kasana angku marun. Sedang rancak singkit boleh kurang matuku angku. Lah di dalam adai. Kepada Sultan Parpatiah. Sambah kembali kepada Sultan. Ambo Sultan Bagindo. Sampaikanlah. Semaso di hari nan tadi ambo lah payur dengan Sultan Parpatiah lah tinggal yang mufakai dek mencarikan ke buah barino. Kok ke bukit tu Allah barakikan. Kok ke lurah tu Allah baturuni. Alhamdulillah kok ke bukit tu lagi dapat angin nan sajua. Kok ke lurah tu lagi dapat angin nan jania. Iya nan jania. Kok no boleh lah bisa digolongkan. Kok no picak lah bisa dilayangkan. Ada tino bana bapambarian lah Sultan Parpatiah. Apa pemberian dari Sultan Parpatiah tadi pihak kami mahanjuan tinggi mahampa kadang. Allah sampai itu Sultan Bagindo. Saya kira-kira Allah Sultan Parpatiah. Semaso di hari nan tadi yang bola tinggal yang mufakai. Sultan Bagindo lah payur dengan mencarikan ke buah barino. Kok ke bukit tu Allah barakikan. Kok ke lurah tu Allah baturuni. Alhamdulillah. Kok ke bukit tu le dapat angin nan sajua. Kok ke lurah tu le dapat ayan nan jania. Ada tino bana bapambarian lah ambo. Pembarian dari ambo. Sultan Bagindo mahanjuang tinggi mahampa kadang. Kan begitu lalunya Sultan Bagindo. Bana Sultan Parpatiah. Dek karena hujan lah pohon panih lah barasa Allah kau rancak dibalikkan ke pangka Sultan Bagindo. Sedang rancak bana singkit boleh kurang batu kuat Sultan Bagindo. Di dalam adai. Kepada Sultan Alam Shah. Ambo Sultan Parpatiah. Sampaikanlah. Semaso di hari nan tadi Sultan Alam Shah lah tinggal yang mufakai. Ambo lah payurun dengan dek mencarikan ke buah barino. Dek jauh jalan nan dituju kok terlamu mengembalikan sambah. Ambo memohonkan maaf serta reda dipinta kepada Allah.
Di pihak di diri ambo ko kabuki tu Allah badakikan. Ko kalurah tu Allah baturuni. Alhamdulillah ko kabuki tu le dapi anginan sajua. Ko kalurah tu le dapi ayanan jania. Ko no bule lah bisa dilayangkan. Ko no picak lah bisa digolongkan. Ada tinyo bana ko katua tu lai babari. Ko pinta tu lai bapalakukan. Asal lai basarato iyo pihak silang bapangka nam karajo nam bapokok. Tapi dek rumah ko bojo mapangka pinta dari kami mulailah dari si pangka. Nak no mairiang kami di siko. Allah sampai itu Ustaz Berpati ya. Sakiro-kiro Allah sanalam jah. Samaso di hari nan tadi ambo lah tinggal yang mufakat. Sultan Perpati lah payo dengan dek mencarikan kebuah barinyo. Di pihak di diri Sultan Perpati tu ko kabuki itu Allah badakikan. Ko kalurah tu Allah baturuni. Alhamdulillah ko kabuki tu le dapi anginan sajua. Ko kalurah tu le dapi ayanannya. Ko no bule lah bisa digolongkan. Ko no picak lah bisa dilayangkan. Artinya bana ko katua tu lai babari. Ko pinta tu lai bapalakukan. Tapi di rumah ko bojo mapangka pinta dari Sultan Perpati tu mulailah dari si pangka. Nak no mahiriang Sultan Perpati di sinan. Kan begitu bana lalu no Sultan Perpati ya. Bana Sultan Alam Syah. Bak baralik orang menabang kayu, tabanglah dari pangka. Nak no marau kau juang Sultan Alam Syah. Kalau begitu pinta dari Sultan Perpati jadilah. Angku kapalo mandiangin basisi karih sabila. Kita mulai je bismillahirrahmanirrahim. Nanti kesudahnya alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim.